สวัสดีครับเหรียญสวัสดีครับก็เหรียญเนี่ยหมอรู้จักมาตั้งแต่เด็กเห็นแสดงละคร เห็นตั้งแต่นิวตันรุ่นแรกๆแหละนะใช่ครับเหรียญมาจากโรงเรียนอินเตอร์แห่งหนึ่งใช่ครับอย่าไม่ต้องพูดชื่อเพราะเราไม่ได้ตั้งใจจะเปรียบเทียบอะไรได้ครับเหรียญนี่เก่งภาษาอังกฤษมาตั้งนานอยู่แล้วเรียนอินเตอร์มากี่ปี you can talk in English as well because if you're fluent in English or you can switch back and forth I think ever since I was in primary 3 and then I went abroad for 2 years in Scotland in an exchange program and that was really fun so that improved my English level a lot and then came back went to an international school and then came to Newton so I've been almost like half of my life I've been in international schools wow you were already in international school Newton was so new then yeah it was really new to me what made you decide อะไรที่ทำให้เรียนเอาเว้ยเปลี่ยนโรงเรียนเลยมัน cultural shock เหมือนกันนะใช่ครับเล่าให้ฟังหน่อยความจริงแล้วตอนแรกที่เรียนเห็นนิวตันเรียนก็I was thinking to myself like whether this is the right choice for me or not but then I did a little bit of research about who Newton is and what kind of organization it is and then I found out that Pijup is in it and Pijup wow okay and then I was interested in his work before with his so you knew him before you joined I've heard of him because some of my friends have been in his club before the youth drama club and I was interested in that and obviously the cost as well it's much cheaper than other international schools out there so altogether everything works out for you at the time you want to do what you wanted to do with certain teachers that you have admiration for and also the cost is not that high exactly wow okay and then you decided to come Are you disappointed? No, of course not. ยังรู้สึกว่าเรียน impress มากกว่าด้วยซ้ำครับโอเคเดี๋ยวก่อนนะสำหรับผู้ชมนะเรียนขนาดนี้เนี่ยเรียนกำลังเล่าตั้งแต่ต้นแต่ตอนนี้เรียนประสบความสำเร็จมากไหนลองบอกซิเข้ามาวิทยาลัยที่ไหนได้ Well, I got accepted into a lot of UK university. Probably the most memorable one and the one that I really wanted to get into and I got into is University of Exeter. Exeter. Yeah, that was really cool. I got into the faculty of drama and television and film studies. And another one is University of Sunderland and University for the creative arts. Yeah. I heard they're all tops in the field. Yeah. What makes them accept you? Probably my SOP. My personal statement and also my portfolio which is pretty unique in my opinion what did you tell them on the SOP and also your report เรียนแค่ใส่ตัวเองเข้าไปครับ I made sure that it's unique to me and I made sure that it represents me as a person and as an artist I made sure that I didn't try to copy anyone and I just made sure that it's unique and different and real. I keep it grounded and just exaggerate things when I need to, but obviously not that much because when you're going to the UK, you have to be kind of humble, but at the same time exaggerate things about yourself and also sell yourself out. Humble performance. Yeah, humble performance. So, did you tell them about your experience here, the dramas you got involved and everything? Actually, 1/3 of my SOP is about OPS. Okay. It's about the experience that I've had here and how it affected me as an artist, how I've grown, and basically just thanking my teachers and OPS itself, and then how I grow from that person and how I want to use the things that I learned from this place to help that university that I'm going to. You know I live half a year in the UK. Next time I'm going to be very proudly presenting OPS to the universities you mentioned
Oh good very good but ผมรู้มาว่าเหรียญขนาดได้ออฟเฟอร์มาดีตอนนี้เห็นว่าจะ defer Yes ลองเล่าให้ฟังมันมีออฟเฟอร์ที่ดีกว่านั้นอีกไม่ใช่เหรอ I am deferring because I've got a very unique and rare opportunity in my opinion to act in a series as well ว้าว and เป็นดาราแล้วใช่ไหม ยังครับยัง about maybe hopefully about to be I'm just thinking about it right now too going over every options that I have especially with my parents who are really concerned about what I do and they really think that it's a really rare opportunity that I should chase and get if I get the chance to. So therefore, if I already have this opportunity that's right in front of me to act in a series that I really want to do, to basically work for real in a real industry, why not just take it? And you know, tell us more. Tell us more what the offer is. Yeah, it's to basically be an agency for 3 years and I get to act in series that they're going to produce. Sooner or later, I can tell you, that's all I can tell you for now. Okay, so but a trade secret. Yeah. So you're going to be broadcast on television or? On online platforms. Online platform. Yeah. And you'll be acting as protagonist or? The protagonist, yes. Wow, เป็นพระเอก Hopefully. And yeah. แล้วเหรียญไปรู้จักเขาได้ไงไม่ต้องบอกเอเจนซี่อะไรละเอียดคือน้องๆคงอยากรู้ว่าพอมาเส้นทางนี้เนี่ยโอกาสมันเปิดถูกไหมครับแต่ว่าเราก็ต้องแสดงให้คนเห็นโอกาสด้วย Actually it's probably thanks to OPS OPS Yeah if I'm really honest it's really thanks to OPS not to discredit myself but I got the connection because of a teacher that teaches in OPS Really? Yeah, Pichup has connection with him. He's a real-time actor. His name is Pichoy, and like he taught me a lot. And then one day he just popped up and said, "Hey, do you want to act in this?" Blah blah blah. And then he sent my contact over to an agency, and then the agency sent my contact to another agency, this agency, and then they said, "If you're interested, come cast today." And then I said, "Sure, why not? Just give it a chance." And you passed all the auditions and casting. Yeah. Wow.Congratulations. Thank you so much. Look, I'm very touched in the sense that so without OPS, you wouldn't have met this guy, the real actor. Never. So OPS is not only, like an ordinary school that has a drama course. Yeah. But you can actually have connection with real people in the real industry.Is that what you were trying to say as well? Yeah, I think OPS really broadened the horizon for me. It gives me real experiences that I've never had before. For example, working in theater plays in SiamScape, which I would probably never get a chance to. Yes, that's true. And working in short films and just films in general and getting to do a lot of real hand-to-hand stuff and I learned a lot from that and I would have never probably gotten an experience from that at all if I was still in my old school. Yeah, but it also gave me a lot about, it taught me a lot about myself as well. Yeah, it helped me improve to become a better not only artist but person because of the community, because of the teachers, because of the supervisors that have guided me and yeah ผมขออนุญาตทำหน้าที่เป็นผู้แปลแล้วนอกจากผู้สัมภาษณ์ครับสำหรับน้องๆเพราะว่าคนที่อยากจะอยู่ในสาขาการแสดงเนี่ยผมว่ามีน้อยคนที่เก่งภาษาอังกฤษแบบอยู่ก็คือเรียนกำลังบอกว่าที่นี่เนี่ยเปิดโอกาสให้ได้เจอคนที่อยู่ในวงการจริงๆครับแล้วมันก็ทำให้เรานอกจากรู้จักแล้วเนี่ยผมว่าเรียนพูดอีกประโยคที่สำคัญคือมันเปลี่ยนชีวิตอยู่ด้วยทำให้อยู่เป็นคนที่ดีขึ้นด้วยเพราะว่านักแสดงที่นิสัยไม่ดีก็เยอะนะคนไม่อยากได้ใช่ไหมครับมันก็เป็นเรื่องของคาแรคเตอร์เรื่องของความเป็นคนนะทีนี้ย้อนกลับมาว่าอยู่ที่นี่เนี่ยที่นี่เดี๋ยวคนจะเข้าใจผิดคิดว่ามาถึงใครอยากแสดงก็แสดงอย่างเดียวติดต่อ
I understand that you also have taken courses in HNC, HND. Yes, for BTech. Yeah, for BTech. Yeah. Have you finished it now? I almost finished my HNC and I am about to really get into my HND. HNC and HND เดี๋ยวอธิบายให้คนฟังหน่อยพอจะรู้มันคืออะไรถ้าไม่รู้เดี๋ยวผมจะไปถามผู้อำนวยการอยู่ No, HNC and HND is a BTech program มาจากเพียสันครับแล้วมันวัดว่าเด็กคนนี้มี skills แค่ไหนใน category หรือว่าใน subject ที่เขาเลือกสำหรับเรียนเป็น performance art and each of the subjects that they have in HNC and HND are carefully calculated to fit perfectly of what that child has learned and it can calculate what they learn and also just measure out his or her skills ผมกำลังแปลอีกทีนะครับอันนี้มาจากหลักสูตรของเพียสันซึ่งวางหลักสูตรมาอย่างดีนะที่ Open School ไม่ได้สอนสเปะสปะอยากเรียนอะไรก็เรียนไปเป็นดาราก็เอาแต่เล่นดาราแต่เรียนหลักสูตรที่เฉพาะทางซึ่งในตัวมันเองเนี่ยพอจะรู้ไหมว่าอังกฤษเขาเทียบ H&D เท่ากับอะไร Second year in university ใช่ นั่นจริงๆแล้วเหรียญเนี่ยจริงๆมีโอกาสเข้าปีสุดท้ายคือไปเรียนอังกฤษอีกปีเดียวก็ได้ด้วยครับถูกไหมใช่หรือในตัวมันเองเนี่ยมันเป็นดิโพลมามันเทียบเท่าอนุปริญญาจะพัดจะพลูนะ if you now have the second series third series instead of deferring you may end up not doing university courses at all is that a risk that might be a risk but I am hoping that I get into some Thai university just for now yeah in fact that's not a big risk H&D itself is actually accepted as an อนุปริญญาครับมันคือดิโพลมาซึ่งคนที่อยู่ใน professionals เนี่ยเขา recognize อยู่แล้วนะเห็นจริงๆอยู่มี backup ทางด้าน paper ที่ดีเรียบร้อยแล้วจริงๆก็ถือว่าอยู่เรียนมหาวิทยาลัยปี2แล้ว That's why it's so hard yeah. But you know Bill Gates จบอะไรครับ Bill Gates Bill Gates the billionaire เนี่ยจบอะไร Not sure ไม่ได้จบอะไรเลยจบปี1 Harvard Mark Zuckerberg จบอะไร Did he even go to university ก็เหมือนกันนะคือบอกเขาได้เรียนของที่ดีแล้วเขารู้ว่าเขาไปไกลกว่านั้นได้เนี่ยเขาก็ไปนะยังไม่เมื่อกี้เห็นบอกรู้สึกเลือกยากว่ามันจะเอายังไงเนี่ยมันนะทีนี้คุยเรื่องเรียนแล้วเมื่อกี้เรียน refer ถึง Open School ทั้งบรรยากาศทำให้อยู่เป็นมนุษย์ที่ดีขึ้นทำให้อยู่เป็นนักแสดงที่เก่งขึ้นมีโอกาสเจอคนเยอะขึ้นเนี่ยนะมีอะไรใน Open School ที่เรียนรู้สึกว่ามัน touch มาก I'll refer to the 3 words that I stated for Open School. It's community, creative, and artist, basically. Okay. The word that I really want to focus on is community. Community. Yeah. This is a community of artists of various It's community of artists that's really creative and supportive. Wonderful. And yeah, without the community here, I don't think I would be as much as an extrovert as I am today. I would have been very quiet in this interview, in fact, I think. No, you're doing really well. I think the community has taught me a lot because not only the teachers, the supervisors, everyone just support each other and they're always there for each other no matter what. I can call my teacher at like probably 10 p.m. which I don't want to do, but sometimes I do that because I have to ask about my portfolio stuff, some information that I still need, and they will still always pick up, and whether just some random advice or just situations in life where I don't know what to do, I can always call them also, and I'm really grateful for that. ทุกคนที่ผมสัมภาษณ์นะทั้ง Newton Essence Open School ครับทุกคน
พูดสิ่งที่เหรียญพูดหมดว่าความสนิทสนมกับพี่ความที่เราสามารถที่จะพึ่งพิงความเขาเรียกว่าซัพพอร์ตจากพี่ได้แม้กระทั่งค่ำๆดึกๆนอกเวลาเนี่ยทุกคนใช้บริการนี้หมดเลยโดยที่พี่เขาก็เต็มใจครับนะซึ่งมันไม่มีที่โรงเรียนอื่นในเมื่อมันดีอย่างนี้เนี่ยมันไม่ใช่ไอเดียที่ทำยากเลยทำไมโรงเรียนอื่นไม่ทำในเหรียญวิเคราะห์ให้ฟังหน่อยในฐานะที่ผ่านโลกการศึกษามาไม่รู้กี่โรงเรียนแล้ว I think personally I think that it's just their mindset on things they are really some other schools are really unique but some just follow the same old standards and they don't really expand because it's a safe zone it's what works for some children and if it works for some it must work for all that's their mindset but I don't think that's the case at all I think that they just need to innovate more okay yeah okay มีบางโรงเรียนตอนนี้ innovate แบบนี้นะเหรียญลองวิเคราะห์ให้ฟังว่ามันจะประสบความสำเร็จในการสร้าง second เหรียญไหมเขาบอกโอเคดราม่ามีคนสนใจครับ singing มีคนสนใจอยู่ในโรงเรียน traditional อยู่แล้วเปิด track พิเศษ track drama เลยยุ่มันจะ work หรือไม่ work depends on what factors depends on the caretaker the teachers and the students that want to come and learn because the student here at OPS I think they motivate each other a lot this is very apparent in my class and also the younger years they help each other they support each other they're basically each other's pillars and the teachers keep that pillar in check they the supervisor they help and sometimes rebuild sometimes strengthen sometimes just ต่อไปเรื่อยๆครับทำให้ pillar สูงขึ้น and then make sure that doesn't fall and then the school itself they need to have connections they need to have real industry experience in order to teach what they have to teach because if you're just going to teach theories that doesn't work for art I don't think it works for art at all you can do that with math you can do that with science but not art you need real experience you need something that's not I don't want to robotic something that's not calculated something that's more emotional something yes you know I'm listening to you I can visualize this is สิ่งที่ผมแทบจินตนาการจากสิ่งที่เหรียญพูดนะครับว่า you're very good artist ผมเห็นภาพอย่างนี้เลยว่าขณะนี้โรงเรียนมันเหมือนผมคิดว่าสมมติอยากจะสร้างเรียนพูดถึงพิลล่าถูกไหมครับถ้า analogy ที่ผมเห็นในหัวนี่ก็เหมือนเราสมมติเราแล้วก็เป็นชุมชนถ้าภาษาทางศาสนานิดหน่อยเขาเรียกว่าสังฆะคือกลุ่ม community ถ้าของคนนักบวชก็คือเหมือนโรงเรียนก็เหมือนวัดมีพิลล่าแต่ว่าถ้าเป็นโรงเรียนที่ไม่ใช่วัดแต่เขาก็อยากสร้างแบบนี้มันเหมือนสร้างห้องพระขึ้นมา มันแข็งมันดูมันไม่มี community ถูกป่ะนะวันเห็นภาพชัดว่ามันคงปัจจัยที่เรียนว่านะ community มีพิลล่าของ supervision ไว้ support มี connection กับข้างนอกมีของจริงนะแล้วก็ถ้าอยู่โรงเรียนปกติเนี่ยอีกอันนึงที่เรียนไม่ได้พูดแต่เรียนเขาเรียกว่าอยู่ที่นี่นานจน take it for granted คืออะไรรู้ไหมอยู่ที่อื่นอยู่ต้องเรียนวิชาที่ไม่จำเป็นอีก True 15 วิชาถูกไหมครับไม่งั้นไม่จบ Gosh I can't imagine myself doing 15 subjects including B-Techs I think I would have a shock there อยู่ต้องเรียนหลายอย่างที่ผู้ใหญ่เขาคิดว่าดีครับเช่นหน้าที่พลเมืองประวัติศาสตร์สังคมศึกษามีคนเขาอาร์กิวนี่ว่าถ้าอยู่ไม่เรียนพวกนั้นอยู่เป็นคนไม่ดีอยู่ไปทำไง Open School ไม่สอนคุณธรรมอะไรเลยแต่เมื่อกี้อยู่บอกว่าอยู่เป็นคนที่ดีขึ้นโดยเขาไม่ได้สอนนี่นะเลคเชอร์หน้าที่พลเมืองตรงต่อเวลานะ
เหรียญจะ defend position นี้ยังไง I mean drama in itself not just drama every BTech courses in itself that they teaches something other than drama teaches something other than acting they teach time management they teach how to be a leader they teach how to help others they teach how to support they teach how to act within a certain community or area like it's first of all it's basic knowledge and secondly BTech and the subject that they teach at OPS strengthen that already I think therefore it's almost useless to just learn something other than that of itself wonderful you have spoken really well not only about OPS about what true education should be what a good school should be so you're doing a great service ทีนี้สำหรับคนที่อยู่ใน Open School เนี่ยเขาไม่ต้องการ convincing ตรงเนี้ยแต่เขาคงต้องการคำแนะนำว่า what they can make the most out of Open School can you tell them this is your look out for options look out for opportunities don't try to compensate don't try to underestimate yourself don't just be yourself be true to yourself be kind to others and always support yourself and others and no matter what never give up just look out for opportunities and area where you can always improve on I think that's the best you can do especially if you're in here already with so much options and opportunity to take just don't take it for granted grab whatever you can take advantage of it and just do your best even if you fail there's always people to support you yeah คือที่คุยกันมาในเรียนทำให้ผมเมื่อกี้อยู่พูดถึง3คำที่ capture Open School you certainly makes me proud and I'm sure the management of the schools everybody is proud of what we are doing the direction of the school and what we have done is the right thing for the public in general as a school basically I think of two words open school and original yeah very original very original the last thing I want it's not too difficult as we said we are now in the community we talk like this but for outsiders how would you start to inviting them to explore Open School จะบอกต่อยังไงสมมติครับ If it's your passion and it's what you want to do whether that be art and design whether that be acting whether that be doing behind the scenes stuff like creative media just come and try because you never know until you try and plus what's the disadvantage you're going to take away from this because first of all you come and try and then you take something back from it you learn something at least you learn a little bit if not you learn a lot about yourself and others and maybe you want to join us and if you do then I think we have a community that's ready to support you and get you where you need to be and yeah Open School is like a collective family of artists right so therefore why not just embrace yourself become an artist and just love life okay thank you so much would you come back and help your juniors of course I would love to okay one day thank you so much yeah ขอบคุณครับ for contributing to this ขอบคุณครับ